ihsa working calendar la zichoroh-i, date 19 tsü lithro la khyüchoba ko 20 tsü baptiba lile. Hütsüeko sürü lithro la khyüchonung ko baptinung liro aneng ko contact number colony hiri atümung trah konü dikehrüti yang jünungba tsü mütozah chomüchire. Anyüu la ihsa WhatsApp ti la chomüchinü yachoroh-i, Wednesday ko Saturday anyüzehlang amüpa first bell 4 PM müyüba ji thsanung, second bell tsü 4:30 la dikehnung. Hütsüeko hütsüri atümung lümkehnü yanungba ko sürü müronü liro arüh te sü mütozah chomüchinungba kihchire. Mas.